Iyi ni radio BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Umukuru w'akanama k'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yavuze ko amategeko agenga kohereza inkingo z'indwara ya COVID-19 ziwukorerwamo ashobora gukazwa. Leta y'u Rwanda yatangaje ko hibaye isubitse umusoro mushya ku butaka wari waramaganywe cyane n'abanyagihugu bavuga ko ukabije kuba uhambaye. Inama minisitiri yanzuye ko izamuka ry'ibiciro ryari ryatangajwe riba risubitswe, noneho abasora bagasora imisoro yari iriho mbere y'irizamuka. Umwuka ntumeze neza hagati y'abayobozi b'amadini muri leta ya Kwara muri Nigeria kubera ubwumvikane buke ku mwambaro wa hijab mu mashuri y'aba missioneri. Tubafitiye n'ikiganiro cy'abagore, muganga kandi araza gusubiza bimwe mu bibazo byanyu ku ndwara ya COVID-19. Muri mwese ikaze muri amakuru yo kuri wa gatatu itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatatu. Aya makuru ndetse n'ayandi ku buryo burambuye ni mukanya. Prudence Ngiyumva amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Perezida wa Komisiyo y'Uburayi y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU yatanze impuruza ko azahagarika igemura ry'urukingo rwa coronavirus mu bihugu biri hanze y'uyu muryango bitarugemura mu buryo bungana. Ursula von der Leyen yavuze ko EU igitegereje inkingo za AstraZeneca ziturutse mu Bwongereza mu gihe izindi nkingo zibarirwa muri miliyongo zakozwe n'ibindi bigo zagemuwe. Madame von der Leyen yavuze ko EU ihanganye n'icyo yise amage y'ikinyejana kandi ko ngo izakoresha uburyo bushoboka bwose kugira ngo ibone umugabane wayo w'inkingo. Amabarabara yuguruye agira inzira igenda n'igaruka. Niyo mpamvu dukeneye kuraba yuko harimo gusubirizanya mu nkoko kandi kurimo kwaza hasi. Aha kandi ndifuza yuko gusubirizanya mu nkoko byumvikana neza. Atagihindutse dutegerezwa kwihweza uko gutanga izo nshanco mu mahanga bigenda. Bikazovana n'urugero rwo gukorera hagaragara kw'ibihugu bizicura. Ibihugu byinshi bya EU bariko byahagaritse ikoreshwa ry'uru rukingo rwa AstraZeneca nubwo urwego rushinzwe ubuzima n'ubugenzuzi bw'imiti mu Burayi European Medicines Agency rwatanze inama ko rudateye ibibazo ku buzima. Hagati aho kandi Komisiyo y'Uburayi yatanze igitekerezo cyo gutanga seritifika y'uburyo bw'ikoranabuhanga yakwerekana ko igifite yakingiwe coronavirus mu rwego rwo kuzanzamura ingendo ndetse n'ubukerarugendo. Icyo cyangombwa cyazagenzura kandi niba ugifite yaripimishije cyangwa yararwaye COVID. Ntabwo ariko iyi seritifika iri gusobanurwa nk'urupapuro rwasimbura urw'inzira rw'urukingo, kandi bizasaba ko ibihugu byose bigize EU byemeza ikoreshwa ryayo ku bugenzuzi bw'ingendo. Iyi komisiyo yizera ko izaba yabonye iki cyangombwa mu kwezi kwa gatandatu mbere y'igihe cy'iki. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ku isi OMS ryemeye urukingo rwakozwe n'ikigo Johnson & Johnson gukoreshwa mu bihugu byose birimo ndetse n'ibihanganye n'ubwoko bushya bw'iyi virusi ya coronavirus. Iyi ni inshuro ya mbere igitonyanga kimwe cy'urukingo cyemejwe na OMS bishobora koroha kurukoresha mu bihugu biri inyuma mu majyambere. Ukuriye akanama k'inzobere za OMS mu rwego rw'ikingira Dr. Alejandro Carviotto yabitangarije mu nama n'abanyamakuru yakoreye ku buryo bw'iyakuri. Nyuma yo gusuzuma ibimenyetso, dufite urukingo rugaragaza ko rudafite ubusembwa, ruragaragaza ko rufite ubukana bukenewe, twemeza ko rukoreshwa n'abantu bafite imyaka iri hejuru ya 18 kujya hejuru. Umuyobozi wa OMS nawe Tedros Adhanom Ghebreyesus yavuze ko icyizere gitangwa n'urukingo rushya kitazagerwaho nirudatangwa ku bantu bose bari mu bihugu byose. Iyi ni BBC Gahuzamiryango, yumva no kuri Kisoro FM muri Uganda ndetse no kuri bbcgahuza.com.
itsinda rya Loni rikora iperereza ku byaha by'intambara muri Myanmar ryasabye abantu kwegeranya ibimenyetso by'amabi yakozwe n'abategetsi b'igisirikare. Ryavuze ko amabwiriza yo gukora ibyaha birimo nko kwica urubozo no kunyereza abantu yaturutse hejuru, rinasaba ko abafite ayo makuru bayatanga. Muri Myanmar hari andi makuru y'ubundi bwicanyi. Abantu bagera kuri 2 bigaragambyaga baharanira demokarasi biciwe mu mujyi wa Kale, hanyuma umugabo arasundi mu mutwe mu murwa mukuru Yangon. Amashusho yakwirakwijwe arerekana igisirikare giha gasopo abantu hakoreshejwe indangururamajwi gisaba ko bavana amabariyeri mu mihanda, bitaba ibyo buri rugo rwose rukaraswa. Guverinoma ya Polonye igiye gutegeka ingamba zaguma mu rugo mu byumweru 3 mu gihe iri kugerageza gucubya izamuka ry'ubwandu bwa coronavirus mu gihugu. Kuva ku wa gatandatu w'iki cyumweru, amahoteli, amaduka akurirwamo n'abantu benshi, ahateranira abantu mu rwego rw'iserukiramuco ndetse n'imikino bizafungwa mu gihugu hose. Minisiteri y'Ubuzima yasabye ko abantu bakorera mu rugo aho bishoboka. Yavuze ko impamvu ikomeye yateye izamuka ry'ubwandu ari ubwoko bushya bwa virusi yaturutse mu majyepfo y'Ubwongereza. Iyi virusi ubwayo yateye ubwandu burenga 1/2 cy'uburi mu gihugu hose. Kuri uyu wa gatatu, Polonye yagize ubwandu bushya buri hejuru mu mezi 4 ashize y'iki cyorezo cya coronavirus. Umubare w'abarwayi kandi bakenera imashini kugira ngo bahumeke uri hejuru ku buryo butigeze bubaho mu gihe cy'iki cyorezo. Jacques, urakoze Prudence Ngiyumva kuri iyo ncamake y'amakuru havugwa hirya no hino ku isi. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere ku mugabane w'Uburayi. Umukuru w'akanama k'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yakangishije ko hashobora gukazwa amategeko agenga kohereza mu bihugu byo hanze y'uwo muryango inkingo z'indwara ya COVID-19 niba ibyo bihugu nabyo bitaretse ngo inkingo zibikorerwamo zoherezwe muri uwo muryango ku buryo bungana. Ursula von der Leyen yavuze ko ibi bishobora gukurikizwa ku bihugu bimaze gukingira abantu benshi kurusha mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi. Aha bigasa nkaho Ubwongereza ari bwo butungwa agatoki. Ni inkuru ya Nick Bick mugezweho na Florentine Kwizera. Ursula von der Leyen yaneguye ashimitse AstraZeneca, ikigo gikora urucanco rwa coronavirus c'Abongereza n'Abanyasuwede. Yavuze yuko ico kigo kizotanga ibitonyanga miliyoni 70 z'ugo rucanco gusa mu bihugu by'ubumwe bwa Buraya mu gice kigira 2 c'uyu mwaka, urugero ruri hasi cane ya miliyoni 180 ico kigo cari ciyemeje gutanga. Yavuze yuko ubumwe bwa Buraya buzokoresha uburyo bwose bukenewe bushoboka kugira ngo nabwo buronke umugabane wabwo w'ugo rucanco, ariko ntiyavuga ubwo buryo buzokoresha ubwo ari bwo. Mu kwezi n'igice guheze, incanco zose ziva mu bumwe bwa Buraya zabanza gusuzumwa zikemezwa. Ibitonyanga 250 by'urucanco rwategerezwa kuja muri Australia vyaratangiriwe. Nk'uko tubimenyereye kuri wa gatatu rero, reka twumve ibisubizo ku ndwara ya coronavirus. Ni ibisubizo by'ibibazo n'ibisubizo bitangwa na muganga Leonard Nduwayo ku bisubizo mubaza ku ndwara ya coronavirus. Reka duhere kuri Vincent Karim wabajije ati usibye ingamba zashyizweho kwirinda COVID-19 ndetse n'inkingo, mbe kurya indyo yuzuye ntabwo byarinda COVID-19? Uyu musoro wagomba kuba watanzwe bitareze tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12, ariko iki gihe kikaba cyaraje kongerwa. Uyu musoro mushya wari wanenzwe n'abaturage bavuga ko ukabije kuba hejuru cyane, dore ko hari aho wari wikubye ku rugero rwa 300%. Asobanura impamvu y'icyemezo cya leta, Minisitiri w'Imari Uzziel Ndagijimana yavuze ko hatekerejwe ku bihe isi irimo muri iki gihe hashingiwe ku miterere y'ubukungu muri habaye amagakosa muri tekinike. Reka dusubire kuri iyo nkuru y'u Rwanda, aho leta y'u Rwanda yatangaje ko ibaye isubitse umusoro mushya ku butaka wari waramaganywe cyane n'abanyagihugu bavuga ko ukabije kuba uhambaye. Uyu musoro wari wakubye inshuro zisaga 3, wari wabaye umutwaro ku baturage batari biganjemo bagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID-19. Minisiteri y'Imari ivuga ko umusoro ugomba gutangwa ari uwagenwaga n'itegeko kugeza mu mwaka wa 2019 ubwo hemezwaga umusoro mushya. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa i Kigali.
uyu musoro wagombaga kuba watanzwe bitarenze tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12, ariko iki gihe kikaba cyaraje kongerwa. uyu musoro mushya wari wanenzwe n'abaturage bavuga ko ukabije kuba hejuru cyane, dore ko hari aho wari wikubye ku rugero rwa 300%. Asobanura impamvu y'icyemezo cya leta, Minisitiri w'Imari Uzziel Ndagijimana yavuze ko hatekerejwe ku bihe isi irimo muri iki gihe. Hashingiwe ku miterere ye y'ubukungu muri iki gihe yagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID-19 ndetse n'amikoro y'abaturage akaba nayo yaragizwe n'izo ngaruka. Inama Minisitiri yanzuye ko izamuka ry'ibiciro ryari ryatangajwe riba risubitswe, noneho abasora bagasora imisoro yari iriho mbere y'iri zamuka. Ni ukuvuga ni imisoro yishyuwe mu mwaka wa 2019 nta kiyongereyeho. Nubwo bamwe mu baturage batakaga ko batazashobora kwishyura uyu musoro, hari abagera ku bihumbi 188 bari bamaze gukora inyandiko zimenyesha umusoro ugera kuri miliyari 17 z'amafaranga y'u Rwanda. Cyakora abari bamaze kwishyura bo bari bamaze kugeza mu kigega cya leta miliyari 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Bizagenda bite se kuri aba bari bamaze gutanga umusoro wahinduwe? Minisiteri y'Imari ivuga ko abaturage bari baratanze uyu musoro uri hejuru bagomba gusubizwa ayo batanze, ariko bakayaheraho bishyura umusoro w'umwaka utaha. Icyemezo cya leta y'u Rwanda kivuga ko umusoro usubitswe. Ibi se byaba bivuze ko hari igihe abaturage bakongera gusabwa kuwishyura? Gusubika bivuze gusubika ibyari biteganyije kwishyurwa muri iki gihe, byishyurwa imisoro y'umwaka 2020 wagomba kwishyurwa muri ukwezi kwa gatatu, tugakoresha ibyabiriho mbere. Noneho isuzuma ry'ibiciro bishyashya rigakomeza rigana ku mwaka uzakurikiraho. Mu gihe itariki ntarengwa yo kwishyura umusoro yari yongerewe kugeza mu mpera z'uku kwezi, byongeye kwemezwa ko abaturage bongeye guhabwa andi mahirwe. Indi tariki yo kwishyura ikazarangirana n'ukwezi gutaha. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, i Kigali. Ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Green Party ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda rikaba rinari mu nteko nshinga amategeko ryari rimaze igihe risaba ko iri tegeko rishya ku musoro w'ubutaka rivugururwa maze ibangamiye ubushobozi bw'abanyagihugu bikavanwamo. Navuganye na Vice President wa Green Party Karine Mahombi maze ntangira mubaza uko bakiriye icyemezo cya leta cyo kuba isubitse umusoro mushya. Twabyishimiye cyane nka Green Party, kandi ndibaza n'abanyarwanda muri rusange babyishimiye, kuko umusoro ku butaka wari uremereye cyane, kuko ndibaza mu mwaka wa 2018 wari 0 kugera kuri 83, biva kuri 83 bifata 0 kugera kuri 300. Uyu munsi wa none rero twari twiteze ko dushobora gusora gikubye kuko wagombaga kuzamuka. Nka Green Party rero ntitwabyishimiye cyane, kuko leta yateye intambwe ikumva abanyarwanda muri rusange. Nubwo ibyo ari byo byose itegeko rirambye ritari ryatorwa, ariko turizera ko bazicara nabwo bakaryigaho bagafata umusoro ubereye abanyarwanda. Mwebwe mubona byavugururwa gute? Nk'uko twahwemye tubivuga guhera 2017 mu kwiyamamaza mu matora ya perezida wa repubulika no mu matora y'abadepite ya 2019, ntabwo twahwemye kuvuga ko umusoro ubangamiye abanyarwanda. Twumva ko kugeza uno munota byibuze byaba biri kuri 0 kugera ku 100, kuko igihugu ibyo ari byo byose kibeshejweho n'imisoro, ariko nanone yihanitse usanga wa muturage bamupenarije. Ariko munashaka ko umusoro ku nzu umuntu atuyemo, inzu itamuzanira inyungu, uvaho cyane pe, kuko inzu y'umuntu atuyemo itakuzanira inyungu nta mpamvu yo kuyisorera. Iyo ugiye gusorera inzu ubamo wibaza ko wenda n'ubutaha n'umwenda uzambara nawe uzawusorera. Icyifuzo cyacu rero twumva ko inzu umuntu atuyemo atayisorera. Mu mateka y'u Rwanda ntabwo umuntu yigeza ajya asorera inzu atuyemo. Nibyo koko ibihugu byateye imbere barasora, ariko nabo baba bafite byinshi bungukiramo. Ariko nk'atu Rwanda
ntabwo wajya gusorera inzu utuyemo niba ari iy'amabati 36 ni urugero ngo uyisorere, ntabwo ni icyumba kimwe na salo ngo uyisore, ntaho twaba tugana. Abo basorera ayo mazu batuyemo wenda bafite ibindi bavanamo amafaranga bitabagoye, ariko umunyarwanda ufite inzu yo guturwamo twebwe twumva atayisorera. Karine Mahombi, Vice Perezida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Green Party. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango, madukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. BBC Gahuzamiryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Kubakurikirana amakuru yo ku mbuga nkoranyambaga, birashoboka ko hari abamaze kubona cyangwa gukoresha urubuga rushyashya rubarizwa mu Burundi gasape.com rumaze hafi ibyumweru 2 rutangiye gukora. Ikidasanzwe kuri urwo rubuga nuko rumaze kwitabirwa n'abantu barenze miliyoni 2, kandi nyiri kurutangiza Saxeperi Gateka akavuga ko hadafite ubuhanga buhambaye mu ikorana buhanga ndetse no mu mutungo. Mugenzi wanjye Prudence Njyumva yavuganye na Saxeperi Gateka wanashinze radio Humuriza FM ikorera Igitega, mubaza icyo hateze kuri urwo rubuga. Yatangiye amusobanurira uko yabitangiye. Icyiyumviro cyo gukora runo rubuga nagerageje kwihweza izindi mbuga zango zihari zango dukoresha za Facebook n'izindi, muga nkabona ko ari ibintu bikomeye cyane umuntu atoshikako. Maze kuba ndiko ndiga ivyigwa, naragize ivyigwa vya multimedia ku buhinga bwa kure, ngerageje kuri internet, hama ntangura gukora kugira ngo ntangure guhangana n'abantu b'abanyamahanga, ndeke guhangana n'abarundi, kuko nabona ko umenga abanyafrika dukunda kuraba ibikorwa by'abandi banyafrika bagenzi bacu, tukavuga tuti twihange naka. Ndavuga ntabwo nandi ngomba kwihanga abantu bakure cyane bibihangange bikomakomeye. Ni muri iyo ntumbero navuze neka ngerageze gukora urubuga uhwaniro rugomba kumera nk'izindi, ndetse runafite n'ico ruzumbije gusumba. Kuri icyo ngicyo urangirijeho, urubuga rwawe hwaniro cyangwa se urubuga nkoranyambaga rufite mwihariko ki ugereranyije n'izindi ziriho? Ikintu rusumbije izindi mbuga nk'akarorero no kubwira yuko runo rubuga rwanje rurashobora kuja ko ikintu kivuga kiri mu buryo bwa audio kitabona, aho twaba tumenyereye ko izindi mbuga ikintu kitabona kitari video ntigishobora kujako. Ariko n'izindi mbuga zifata amajwi atari amashusho gusa Gasape. Ariko nagomba kukubwira nk'akarorero nko kuri Facebook cyangwa YouTube, mu gihe ugomba gushaka indirimbo itabona n'ibishobora gukunda, bisaba kudinda kwigira video. YouTube ushobora gushyiraho indirimbo itarimo amashusho, ariko ubanza kuyishyira ko amafoto kugira ngo igombe kumera nka video. Urubuga hwaniro cyangwa se urubuga nkoranyambaga ubundi tumenyere ko abantu bashobora kuruganiriraho bagakora ubucuti bakamenyana n'ibindi bitandukanye. Wowe urwo rwawe abarujyaho barujyaho bagamije iki ni bande? Jewe kugeza no munsi sino kubwira neza abantu bakoresha runo rubuga, kuko bamaze kuba barenze cyane, babaye benshi cyane, kuko no kumenyesha ko runo rubuga narushize habona ku munsi wa 4 w'indwi iheze. No kuvuga ngo ku munsi wa 4 ruzo barukwije indwi 2, rumaze kuba ruriko rurakoresha abantu bariko baregereza hafi imiliyoni 3. Rero sinovuga ngo n'abarundi gusa, mugabo icyo jewe nizera nuko benshi ari abarundi muri bo, mugabo usibye ko harimo n'abanyamahanga, kuko tumaze kuba tubona abantu basaba nk'ibyo bita ama verification y'amapaje yabo, tugasanga baturungikiye ibyangombwa byabo n'abanyamahanga. Rero novuga yuko muri rusange ari abantu bari kwisi yose barukoresha. Hama abantu benshi baratanga inkuru, bakabona ko inkuru nyinshi cyane, nivyo abarundi barimwo, mugabo n'abanyamahanga nabo bararukoresha. Ko nabonye inkuru nyinshi ziriho zanditse mu Gifaransa no mu Cyongereza, ko mu Kirundi nta nkuru nyinshi ziriho nabonye. Umaze kuba winjiyemo ukabona inkuru nyinshi z'abantu bandika mu Gifaransa, nuko kumbure abo bantu ushikiye ko mwaho kanya kumva yuko urubuga rwanje rukoreshwa n'abantu bari kwisi yose, ushaka ushikiye ku nkuru yanditswe mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza. Ni nayo mpamvu nakubwiye nti sinagombye ko runo rubuga rwitwa yuko ari urubuga rw'abarundi gusa. Ni nayo mpamvu rutiswe gasape.bi, rwiswe gasape.com, kugira ngo umuntu ahari kwisi yose yumve ko atari urubuga rwagomba kuba rokare rwose, naho rufise umwimerere n'umuzi wo mu Burundi, mugabo rugomba gukoresha n'abantu bari kwisi yose. Gukoresha urubuga nkuru nguru, gukoresha ibikorwa byarwo bisaba amafaranga, bisaba mikoro. Wowe amikoro yakura he yo gukomeza ibi bikorwa byawe kuri urubuga? Nta muntu novuga ngo ariko aramfasha mu bijanye n'uburyo kuva ntangura kino kibuga, kuko iyo nkaba nari ifise uburyo hoho nari kugikora mu ndwi 2 gusa. Mugurumva yuko nagerageje kwegeranya uburyo kuva mu iyo myaka 2 yose, yaba ibijanye n'ubuhinga, byo kugura ibijanye n'amaservere, yaba ibyo kugura ibijanye n'amasekirite,
kugira ngo ntihagire abantu banyinjirira muri runo rubuga rwanje urumva naragerageje kwisuganya kuko hagati yaho nakubwiye ko nsanzwe ndongoye ikinyamakuru radio humuriza na humuriza ati ivyo navyo birafise uburyo bumwe biza biraronka bivanye n'abapartenere canke n'abandi bantu bazana ivyo bamamaza bakabishirako. Saxe Peri Gatek. mu rwego rwo kubafasha gusobanukirwa indwara ya coronavirus imaze guhitana abantu barenga miliyoni 2 ku isi, BBC Gahuzamiryango yabateguriye ikiganiro kirimo abaganga ushobora kubaza kuri iki cyorezo. Twandikire ikibazo cyawe kuri uru rubuga rwacu rwa Facebook maze tukigeze kuri muganga. Ibisobanuro muzajya mubyumva mu makuru yacu yo kuwa mbere no kuwa gatatu no ku rubuga rwa internet rwa bbc.com/gahagaze-gahuza. Kuri wa gatatu rero muganga Leonard Nduwayo harasubiza bimwe mu bibazo byanyu. Arahera kuri Vincent Karim wabajije ati usibye ingamba zashyizweho mu kurwanya COVID-19 ndetse n'inkingo ziri mu gutangwa, ati mbe kurya indyo yuzuye ntabwo byarinda COVID-19? Dr. Leonard Nduwayo: kurya indyo yuzuye ntabwo birinda COVID-19, ariko bishobora gufasha umubiri kuyirwanya no kongera ubudahangarwa, ibyo bita mu rurimi rw'amahanga immunité mu gifaransa cyangwa se immunity mu cyongereza. Hari ibiribwa bisanzwe bizwi ko byunganira umubiri mu kurwanya indwara nk'indwara z'ibihaha cyangwa indwara zitera umuriro. Ibyo ni nka vitamine D. Vitamine D ikaba ubundi umubiri uyikora ukoresheje imirasire y'izuba, ariko rero vitamine D ushobora kuyibona no mu biribwa biva ku mata nka yawurute cyangwa fromage cyangwa mu mafi afite ibinure. Ariko na vitamine C barayivuga. Vitamine C iba mu mbuto cyangwa mu mboga. Baravuga na vitamine A cyangwa se vitamine B, zinc, fer, magnesium na selenium. Kurya rero indyo yuzuye ntabwo bibuza ko COVID-19, ariko rero umubiri ushobora kugira ingufu zo kuyirwanya. Ibyo byose wari uvuze, ayo mavitamine, indyo yuzuye, ni ukugira ngo byunganire umubiri mu guhangana n'indwara. Ni ukuyunganira guhangana n'indwara, uri indwara zisanzwe nira rero COVID-19. Nicyo bituma nyine nk'iyo igeze ku bantu bafite indwara zazahaje umubiri cyangwa se batafite uburyo bwo gufata indyo yuzuye, ishobora kuba zahaza kurusha umuntu wari usanzwe ameze neza cyangwa se arya neza. Ariko hari byagiye bicicikana ku mbuga nkoranyambaga, ugasanga bamwe bavuga ngo uri ibi n'ibi ngo irakuvura. Ibyo byo wavugaho iki? Ntabwo ari byo byaravuzwe, cyane cyane abantu bavuze zinc n'iriya vitamine D niyo ivugwa cyane, ariko rero nta bushakashatsi bwakozwe bwerekana yuko ari vitamine D cyangwa ari zinc cyangwa la selenium zishobora kuba zabuza abantu gufata COVID-19 cyangwa kuyihasha. Ibyo nibyo bikunze kuvuga ku mbuga nkoranyambaga. Reka noneho tujye ku byerekeranye no kwivura. Uyu witwa Niyomwungere Egide warabaza ati none ko abari kuvurwa COVID-19 babaha azithromycine, nkaba nzi neza ko ari antibiotique, ati none virusi ziravurwa n'amantibiotique? Oya, virusi ntabwo zivurwa na antibiotique, ariko iyo ufite indwara itewe na virusi ikazahaza umubiri cyane cyane nko mu nzira z'ubuhumekero, indi migera, mikorobe cyangwa bagiteri ubundi zibanira neza n'umubiri, zishobora kuzamura ubukana, hagakoreshwa antibiotique iyo umuntu arwaye. Nibyo bita mu rurimi rw'igifaransa surinfection bacterienne, bivuye kuri infection ya virusi kubera ko umubiri uba wazahajwe n'iyo virusi. Naho ubundi iyo ari virusi gusa nta antibiotique dutanga. Iyi azithromycine rero na antibiotique isanzwe ikoreshwa mu ndwara z'ibihaha zitewe na bagiteri, ibyo bita bya pneumocoque. Ubu ntitukikoresha muri COVID-19 kuko nta kitanga. Hari abayivangaga na hydroxychloroquine, ariko ubu tuzi ko bitavura COVID. Muganga Leonard Nduwayo mu kiganiro cy'abakenyezi cy'uyu munsi, mugenzi wanjye Mark Niyonkuru yaganiye na Kelly
Gladys Ntirampeba ni umurundikazi avuga amazina mu gifaransa ibyo bita slam poesy, mu kinyarwanda slam poesy akaba ari nk'ibisigo bivugirwa imbere y'abantu muri gahunda yo kwidagadura. Kerry Gladys Ntirampeba azoserukira umugabane wa Afurika mu kuvuga amazina inyuma yo kuba uwa mbere mu Burundi. Muri ayo mazina aharanira agateka k'abakenyezi. On m'a dit que les gens naissaient avec les mêmes droits. Pourtant, dans mon pays, les filles n'héritent pas. Mais quand il s'agit de mes frères, la loi n'hésite pas. Mu kirundi slam poesy ntiratora neza ico twegereranya ko mugabo kenshi tuvuga ko ari icese. Kimeze gute? Icese kirimwo igaruka twa tundi usanga turyohera amajwi. Slam poesy ivugirwa ahantu hose, mu bigo ndangamico, mu bugeni, kuma enterrement iyo bagiye gufuba abantu, ahantu hose ashobora gukoranira abantu. Muri ko muravuga ayo mazina nyene, kenshi murashiramwo umuziki canke umuntu asubiramwo amajambo yiwe gusa? Bivana n'umuhinyanyuzi aba ariko arabikora, kubera ko kenshi umuntu ashobora kuvugisha ijwi ryiwe atamuziki uri inyuma, canke agakoresha umuziki bivanye n'ivyo yifuza. Kubera iki ushima kuvuga amazina mu rurimi rw'igifaransa gusa? Ururimi rw'igifaransa ni ururimi runyorohera, ariko kandi ni vyese ndabivuga mu kirundi iyo mbonye canke iyo ndonse akaryo ko kubikora. Imanza z'ubugeni mu muryango cane cane ndafise nyokuru akunda kunyumviriza ndiko ndavuga amazina mu kirundi. Ivyese nk'ibi biravugwa no mu bindi bihugu, hari umuntu muba mwigana? Oya, ariko ndafise abambera akarorero. Ni nk'abahe? Turafise 90 Umurundi ndakunda cane ikaramu yiwe, na Kajanine ndakunda cane ikaramu yiwe, n'abanyafrika ndashobora kuvuga nka Yusufa canke Kerry James. Umuntu akurikiranye ivyese vyanyu arabona kenshi haguma hagaruka umukenyezi, vyoba bitumwa n'iki? Ndakunda cane umukenyezi, nakuze mbona abakenyezi, narezwe n'umukenyezi. Urumva ikintu cyose nkora kizogira n'ingaruka ku bakenyezi bari baba bahari mu myaka iri imbere. Ni responsabilité mfise. Hariho abo bita baharanira agateka k'abakenyezi, mu majambo akaze bakabita aba feministe, muba murimwo muri abo? Jewe sindi umufeministe, ahubwo navuga yuko ndi umuhumaniste, kubera ko umukenyezi imbere yuko yitwa umukenyezi ni kiremwa muntu. Mu vyese vyawe hari ahantu uvuga uti umukenyezi ntatera imbere atabanje kuryamana n'umuyobozi wiwe, ivyo uvyemera gute? Suko ndavyemera, ahubwo navuze nti mu mico yacu abarundi ntibemera yuko umukenyezi ashobora gutera imbere ataryamanye n'umuyobozi wiwe. Ivyo navyo nifuza yuko de mes compétences mais sur celui de la prostitution. Car paraît-il, une femme n'excelle pas sans avoir couché avec son patron. Ariko hariho n'ahantu usanga ufise amajambo novuga akara ugeze ku guhagarara ku nyungu z'abakenyezi, n'ivyo bitumwa n'iki? Jewe abenshi bakunda kumbona ndiko ndagira ivyo vyese imbere y'abantu, bakunda kumbwira yuko mfise ishari. Icambere na mbere ni kubera ko nakuze mbona umukenyezi afatwa nabi, hanyuma ndiko ndabiraba mvuga nti jewe ninakura sinifuza ko vyomera gutyo. Rero wa mwana kiri muri jewe nibaza yuko ari we yandika ayo majambo, ni wa wundi yavuga ati sinifuza ko vyomera nabi, aba ariko arashikiriza ikiri ku mutima. Nkaho uvuga uti bashima kuvuga urukundo ariko ntibashima kuvuga aho baje bava igihe bakuvuka, aho ugombye gusigura ikiga? Aho nyine ariko maranira agateka k'abakenyezi mu butinyanka, aho nasaba yuko amafaranga agabanwa yo kugura bya bikoresho dukoresha mu butinyanka. Hanyuma navuga ni kuki dukunda kuvuga urukundo mugabo tukibagira guharanira aho umuntu wese yaje ava. Mba ndiko ndagerageza gukora kuri ka karangamutima kari mu muntu wari we wese, atibuka aho wavuye, hama niba ushobora gukora ikintu gikore kubw'umukenyezi. Hari aho bagira icyo babivuze ko abantu bumvirije amazina uvuga kandi usanzwe uri umukobwa? Kera kubera ko nari n'umukobwa wa mbere mutoyi muri collectif yacu, abantu barandaba bataka gakobwa kagira kavuga iki, karashira isoni, karubahuka. Yego, ariko nsanga n'uburenganzira bwanje nanje bwo gukora ivyo nkunda. Ils préfèrent plutôt parler d'amour, ils préfèrent parler de tout, sauf de la porte par laquelle les hommes voient le jour. La femme que je suis n'a pas choisi d'être femme, mais vous avez fixé à ma condition un prix.
Thierry Gladys Ntirampeba waganiraga na Mark Niyonkuru. Aha rero no dusojeje amakuru yacu kuri wa gatatu itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatatu. Gusa nababwira ko umukuru w'akanama k'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yavuze ko amategeko agenga kohereza hanze wo muryango inkingo za COVID-19 ziwukoreramo ashobora gukazwa, naho mu Rwanda leta yatangaje ko ibaye itsubitse umusoro mushya ku butaka wari waramaganywe cyane n'abanyagihugu, bavuga ko uwo musoro uri hejuru cyane. Hano makuru yarahagarariwe na Mark Niyonkuru. Mwakoze cyane guhitamo BBC Gahuzamiryango. Muramukeho.